kõige suurem väljakutse üldse nagu tööandjale on palgakasv, et see palgakasv läheb nii suure hooga tööviljakusest eest ära, et nüüd ongi see tööandja peab sellega kuidagi hakkama saama, et ta peab oma ettevõttes protsesse nii palju siis kaasajastama ja kaasama kõik võimalike uusi lahendusi. See sama see digitaliseerimise teema, mis Eestis tegelikult ei ole erasektoris võib-olla sellisel tasemel ettevõtluses, nagu ta võiks olla, et see on kindlasti üks võimalus tööviljakust tõsta, eks ju, ja samas liikuda kaasa siis selle palgasurvega, et see on kõige suurem tänane probleem ja loomulikult on töötajate leidmine, hea kvalifikatsiooni, õige kvalifikatsiooniga töötajate leidmine on tõsine väljakutse kõigile tööandjatele. Tuleb võib-olla paljuski mõelda selle peale, et hakata töötajaid juba otsima nii-öelda koolides, mis Eestis on veel nii-öelda mitte nii levinud, et ettevõtted juba nii kõrgkoolis kui ka teistest koolidest juba nii-öelda sõlmiksid lepingud kas siis üliõpilastega või õpilastega, eks ju, et pakuksid praktika kohti, et oleks selline juba alg juure tasemelt oleks juba kontakt nende inimestega.